Dewch i ni weddio. Diolch yn ti unwaith eto Dduw am gyfle i ddod yma idd di ac i ddod i geisio dy wyneb. I ni yn gofyn i ti drigyrhau wrthym ac i ddod lawr un plith. I ni'n gofyn am y tywalliad o'r ysbryd glân arnom ni, ar dy air, ar bregethiad y gair, ar y gwrandawiad. I ni'n gweddio bydd na nerth yn yr holl oedfa ac yn gweddio yn hyn oll y bydde di yn cael y mawl a'r clod. Trigyrha felly nawr. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso un gwasanaeth arbennig ar gyfer y Pasg. I ni wedi ers rhai blynyddoedd nawr cynnal oedfa ar y nos Iau cyn Gwener y Groglith. Felly, os diw ei mynd, byddwn ni'n parhau i gynnal oedfa bob blwyddyn ar y noswaith cyn y Groglith. Ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd, felly croeso i bob un ymuno a ni. Mae yna gerdiau yn eich gwahodd un gwasanaethau rheolaidd. I ni'n cynnal oedfa yma bob prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Hefyd, i ni'n cynnal cwrgweddi misol drws nesaf yn y neuadd ar y 3ydd nos Iau o bob mis am hanner awr wedi 7. Ar y cerdyn hefyd, mae yna wybodaeth am gyfarfodydd ychwanegol ac yr un nesaf fydd yn arbennig fydd yn ystod y gynhadledd haf, sef oedfa'n Saesneg bob dydd, ond yn fe fydd na oedfa Gymraeg ar y prynhawn Gwener, prynhawn olaf y gynhadledd am hanner awr wedi 4, a pryd hynny fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Felly Gorffennaf 29 am hanner awr 4 fe fydd na oedfa bregethu Cymraeg yma. Fe fydd na oedfawn y Sul nesaf hefyd i ni ffwrdd, ond fe fydd y parchedig Dewi Hai yn pregethu Sul nesaf ac yna Sul ar ôl hynny fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Os gyda chi gyfrifiadur neu rhyw modd i fynd i'r we, mae bob oedfa yn fyw ar y we ac yn yr anhygol hefyd dwi'n mynd i sut mae pethau hyn yn gweithio, ond mae modd i chi mynd yn ôl dros blynyddoedd o oedfaon. Felly hyd yn oed os chi wedi colli oedfa fyw, does dim rhaid i chi wylio fe'n fyw, i chi'n gallu gwylio unrhyw un. Felly mae e'n ffordd dda i fedru i ymuno gyda ni os nad ydych chi'n gallu bod yma yn y cnawdd o betai. Iawn, wel, ar ôl i ni cael ein darlleniadau ac emynaf, i ni'n falch i gallu cael y parchedig Vernon Hyam i bregethu gyda ni unwaith eto. Nawr, gewn ni ganu emyn rhif 240. 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. Cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth sef pechod dan draed. 240 gewn ni sefyll i ganu. Oh,
darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan. Ioan y bedwaredd, benod ar 15, penod 19, ac yn dechrau yn adnod 14. Ioan 19, adnod 14. A darpar wyl y Pasg oedd hi, ac ynghylch y 6 awr, ac efe a ddywedodd wrth yr Iddewon, wele eich brenin. Eith yr hwyl efasant, ymaith ag ef, croes hoelia ef. Peilat a ddywedodd wrthynt, a groes hoelia fi eich brenin chwi. A'r archoffeiriad a tebasant, nid oes i ni frenin ond Cesar. Yna gan hynny efe a'i traddodus ef iddynt i'w groes hoelio, a hwy a gymerasant yr Iesu, ac a'i dygasant ymaith. Ac efe gan ddwyn ei groes a ddaeth i le a elwyd lle'r benglog, ac a elwyr yn Hebraeg Golgotha, lle croesoliasant ef, a dau eraill gydag ef, un o bob tŷ, ar Iesu yn y canol. A Pheilat ysgrifennodd y deitl ac a'i dododd ar y groes a'r ysgrifen oedd Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Y teitl hwn gan hynny a ddarllenodd llawer o'r Iddewon o blegyd agos i'r ddinas oedd y fan lle croeshoeliwyd yr Iesu ac yr oedd wedi ysgrifennu yn Hebraeg, Groeg a Lladin. Yna archoffeiriaid yr Iddewon a ddywedasant wrth Pheilat nac ysgrifenna brenin yr Iddewon, eithir dywedyd ohono ef, brenin yr Iddewon ydw i fi. Peilat atebodd, yr hyn a ysgrifennais. Yna milwyr wedi iddynt groes hoelio'r Iesu, ac ymerasant ei ddillad ef, ac wnaethant bedair han, i bob milwr han, a'i baes ef oedd ddiwniad wedi ei gwau o'r cwr uchaf trwyddi oll. Gweithai a ddywedasant wrth ei gilydd, na thoron hi, ond bwriwn goel brennau amdani. Eiddo pwy fydd hi, fel y cyflawnyd yr ysgrythyr sydd yn dywedyd. Rhanasant fenillad yn ei misg, ac am fy mhais y bwriasant goel brennau, a'r milwyr a wnaethant y pethau hyn. Ac yr oedd yn sefyll wrth groes yr Iesu ei fam ef, a chwaer ei fam ef, Mair gwraig Cleophas a Mair Magdalen. Yr Iesu gan hynny pan welodd ei fam a'r disgybl yr hwn a garau e fe yn sefyll ger llaw a ddywedodd wrth ei fam, o wraig, wele dy fab. Gwedi hynny y dywedodd wrth y disgybl, wele dy fam, ac o'r awr honno allan y cymerodd y disgybl hi i'w gartref. Wedi hynny yr Iesu yn gwybod fod pob peth wedi orffen weithian fel y cyflawnyd yr ysgrythyr a ddywedodd y mae syched arnaf. Yr oedd gan hynny Lester wedi osod yn llawn o finegr, a hwy a lanwasant ysbwng o finegr, ac a'i rhoddasant ynghylch isop, ac a'i dodasant wrth ei enau ef. Yna, pan gymerodd yr Iesu'r finegr, efe ddywedodd gorffennwyd, a chan o gwyddo i ben, efe aroddes i fyny yr ysbryd. Bydd y bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr ganu emyn arall, rhif 373, 373, cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd. 373 gen i sefyll i'w chanu.
Gadewch ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw, unwaith eto am y cyfle arbennig yma sydd gyda ni ar y noswaith hon i ddod Gerdyfron, i ddod a'n mawl, a'n deisyfiadau oedd flaen, yn diolch i ti ein bod yn gallu dod i'th bresenoldeb ac yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn arbennig ar y noswaith hon wrth i ni gofio y digwyddiadau, yr hyn a ddigwyddodd ar fore'r groglith wrth i ni ystyried yr hyn a wnaeth dyn, yr hyn achosodd ein pechod ni, perodd i ti dywallt dy ddigofaint ar dy fab, fel cosb am yr hyn am wnaethom ni, ac iddo gymeryd y gosb yn ein lle. Felly o Dduw i ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod ac yn gallu cofio yr hyn a wnaeth ar Iesu yr blynyddoedd hynny yn ôl, ac o Dduw yma ar y ddeiar lle gafodd ei wrthod a gafodd ei groesoelio. Ond o Dduw i ni yn llawenhau ein bod ni'n gallu dod i gofio hefyd ym Mhen Tridiau yr hyn a ddigwyddodd iddo goncro'r bedd ac iddo ennill y fuddugoliaeth ein mwy ni ac iddo goncro yr un drwg a phechod ac felly o Dduw ymlaen a ffordd lle gellir pechaduriaid ddod a bod yn blant i'r Duw holl a lluog, bod na ffordd i ni cael cymdeithas a ddunwaith eto o feddwl o Dduw yr hyn a gollon ni yn adda ac o feddwl o Dduw y modd y cawsom ein geni yn golledig heb unrhyw syniad am dy bethau di, heb unrhyw ystyriaeth o bethau tragwyddol ac eto o Dduw trwy dy ras di rwy ti wedi caniatáu ni gael glywed am ffordd iachawdwriaeth ac felly ni yn diolch am y ffordd yma sydd yn galluogi i'r rhai mor bell, yr rhai sydd mewn carchar tywyll di i gael i gosod ar y graig honno yr arglwydd Iesu Grist sydd yn gallu dod i oleini yr efengil. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y ffaith bod hyn yn bosib ac i ni'n diolch i'r arglwydd Iesu Grist am ei fuddod iddo fe ddod. I ni'n diolch i ti am ei anfon ac o Dduw i ni'n gweddio fydd yr ysbryd ar waith heno yma yn dod ac yn dwyn pobl at y ti dy hun. O Dduw, i ni yn gweddio fydd yr argyhoeddiad yn dod ar rywrai heddi. I ni yn ddiolchgar am bobl sydd yn dod i'r cwrdd. Ond o Dduw, i ni'n gwybod bod mynychu oedfa dydy hynny ddim yn ddigonol. Y mae'n rhai dod i edifeirwch a ffydd. O Dduw, i ni'n gweddio felly y byd ysbryd ar waith yn agor llygaid eneidiau iddynt weld eu hangen am waredwr. Ac wedi iddynt weld eu hangen y byddant yn cael cipolwg ar yr arglwydd Iesu Grist ei hun yn marw ar y groes yn ei lle nhw. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio ar ei ti ddod ac i ddod yn nerth dwyfol, nerth o ddifri, nerth yr ysbryd glân, tywallt ysbryd arno. Tyrd lawr i'n plith i ni'n gweddio am yr ymwybyddiaeth hynny dy fod yma, dy fod yn ymwybodol, nid yn unig yn ymwybodol fod na oedfa yn digwydd yma yng Nghaerdydd, ar yr eiliad yma o Dduw, yr wyt ti'n gwybod ei fod yn digwydd, ond yr wyt ti yma gyda ni hefyd, ac yr wyt ti yn dymuno y byd y enw di yn cael ei ddyrchafu, ac felly o Dduw helpa ni wneud hyn. I ni'n gweddio am nerth i ddod a clod i'th enw di ac i'th enw di yn unig. Felly o Dduw, tyrd ein plith, gad i bob yr un ohono ni fod yn ymwybodol dy fod yma gyda ni. Ac i ni yn gweddio y bydd na lawenhau yn y nefoedd ac y bydd na lawenhau yma hefyd yn ein plith ni heno yma wrth weld rhai yn dod a phwyso'n llwyr arna ti. Felly o Dduw, diogelan hamser a bendithian hoedfa, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ar ôl i ni ganu'r emyn nesaf y fydd y parchedig Vernon Hyam yn dod i bregethu ni, ond yn gyntaf gadewch i ni ganu emyn rhif 193, Clywch leferydd gras a chariad o galfarian seinio sydd, weler cedyrn greigiau'n hollti, hael yn twllu ganol dydd, fe orffennwyd, dwys ddolefar meichiau mawr. 193 gen i sefyll i'w chanu.
Wel, mae'r neges I gen I heno yn seiliedig ar un gair. Ond wrth gwrs, mi fydd yn amgylchynu'r gair hwnnw gyda llawer o eiriau eraill. Mae hwn yn cofnodi amser arbennig yn hanes yr Efengil ein Harglwydd Iesu Grist. Mae fi yn rhoi fynediad ar y groes. Mae'r daith o Galfaria yn un teimladwy iawn. Dim ond I nodi'r rhai pethau. Y bradychu. Na chi beth ofnadwy. I'w cael eich bradychu gan ei ddisgyblion ei hun hefyd. Un yn ei wadu. Llais i'r rhedeg. Hefyd y cwpan. A mae'n dweud I fod yn barod I yfed I hyd y gwaelod. Ac I fyddhau I ewyllus Duw. Mae yn dod flaen perod dyn anheilwng. O flaen Peilat, dyn wedi drysu'n lan yn y sefyllfa ar y gwawd, y poeri, a'r groes. Dyna'r darlun sydd gyda ni o hanes fab y Duw. Mae yna ddywydiadau, a ddim trwyddo nhw gyd, ond pigo yma thraw. Yn Lyc 23, o dad, madda iddynt, canys ni wyddant, pa beth y maent yn ei wneithir. A doedden nhw ddim chwaith yn sylweddoli mawr y peth. Ac eto mae'n maddau. Yn Lyc mae'n dweud, heddiw wrth y lleidir, bydd gyda mi ymharadwys. Os gael dod I mewn o fanna gyda rhyw hanesy'n bach, lle ddysges I wers, rhyw 70 o flynyddoedd yn ôl, o'n i'n athrosgol, ac yn y pwnc o gen I, o'n na dipyn o Grydrelan. A wedwch chi pryd hynny, oedd plant yn hoffi'n fawr I fyddhau a presio'r meistr. Ac wedi dyn o'n I fyny gael i'r hwn gael i'r llall. A do un bachgen bach budur, bler, yn amlwg o gartre gwael, yn dweud yn dawel, chi beth yn byd gofisor? A mi'n edrych. O'n i'n Gristion pryd hynny, o'n i'n grefyddol iawn. O'n i'n beth o'n eisiau cael fi wneud. A mi'n edrych, nag dwi. Nag dwi. Fe edrychodd Iesu ar ddyn o wedi rhegi trwy fywyd. Wedi creu bob math o anghydod, anfoesoldeb a llofruddiaeth. Oedd yn fudur I gyd. A mi'n siarad o. A so dwi'n dweud wrth y bachgen, reit, nes I fynd dros fe'n llestri, ond nes I mi adael allan trwy hyn. Ac felly fi. Ac dyma fi'n gadael o'r ysgol, mynd i'r weinidogaeth. Dwi'n mynd siŵr pryd am di ysgol arall, eisiau pryd hynny, yn cofio. Ac o'n i'n pregethu mewn cynhadledd yn Llundain, rhyw 8-9 mlynedd yn ôl, fath ola. Ac ar ôl yn yr gwasanaeth, fe ddwedais i'r hanes yna, fel oedd o'r Iesu yn sylwi ar y di-sylw, yr rhai triennus. A wrth I fi ddweud yr hanes yna, ar ôl o'r oedfa, dyma na ddyn oedrannus yn dod I ngweld I. O ddim yn hen iawn, chwe. Ac yn dweud, fi oedd y bachgen hwnnw. Na fi. Ie. Fe feddyliais I mor fudur o'n I. A feddyliais I, pwy wnaeth wneud fi'n lan? Iesu Grist fe fo. A fe nath fi'n lan. O gen I ddim byd I, rhaid I goleg I, a doedd ddim un coleg eisiau fi. So be nes I? Wedi llydal ar y clwy. So be'r gael Feible o'r rwle, a mynd o di I di, yn gwerthu weithiau, yn rhoi tro arall,
y Beibl hyn. A wedi gwneud hyn, meddwl, nawr, am dros 20 mlynedd. O dryches sy'n yna wers. Sylwch chi ar yr arglwydd. Mae o'n clywed llais yma. Fab Dafydd. Mae wedi glywed o yn y dwndwr i gyd. Mor wahanol i ni wrth natur. Be ddwedodd Iesu Grist wrth y dyn erchyll yma. Nid dweud wyt ti wedi byw bywyd ofnadwy ti frwnt yn hyll. Achos yn alw yn arglwydd. Cofia fi. Pan ddilech eich dirnas. A meddwl Iesu wrtho. Meddyliwch am yr eiliad yna. Heddiw. Byddi gyda mi ymharadwys. O'r chi beth. Mae bob part o'r Beibl yma. Pob adnod, pob gair, mor werthfawr. Mae lawer o ddywediadau arbennig. Un yn dangos fel mae yn talu'r ddyled am bechod yn llawn. Ac mae o'n dweud y Matthew, fy nyw, pa ham yn gadewis, o'r rhaid cael y gosb llawn, sef marwolaeth. A hefyd fe'n dweud yn Iwan, mae syched alaf. Ond fan hyn, yr hyn sy'n gen i, yn rych 30 a'r 14 yn yr adnodau. O dad, ithwylo di, y gorchmynaf, fy ysbryd, yna pan gymerodd yr Iesir funig e fe ddwedodd gorffenwyd. Gorffenwyd a chi air. Dyma oedd olygfa fysgofiadwy. Faswn i'n meddwl bod yr holl creu yn y bydysawn yn sefyll yn llonydd wrth rando ar y gri. Gorffenwyd. O do, gwaith wedi ei gwblhau. Pa le dechreuodd taith y groes. Oedd e'n Herod, Pilat, rhain, milwyr? Na, cyn hynny. Pa le, yn y cynllun trygwyddol, mae'r drindod, dyw y tad, dyw y mab, dyw yr ysbryd glân, yn trefnu ffordd i dosturio ac i achub y iogddyn. Yn anhawster mawr yw pechod. Y mae cyfiawnder Duw fel mir mawr o flaen y pechadur. Dychmygwch, mir o wydyr. Ac arno fod ei dring hwn, a ceir nefoedd, y 10 munud yn nhw. Car yr ardd y Duw a thod galon ac yn y blaen, a sgymydog fel ti dy hun. Cadwa nhw. Hamodd, o fi cael ei Duw. Faint. Nid i roed y fywyd. Nid i roed amser. Faint. O dy gymydog. Wyt ti'n caru'r un nath glwyo dy fab? Wyt ti'n gallu caru dy mygdog? Wyt ti'n llitho lawr? Wyt ti'n llitho lawr? Fydda, ti'n gormynydd hyn? Na, dwi'n gwybod medda Duw. Rwy'n gwybod na fedri chi ddim. Mae yna drefn. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael a lloer, na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un, i achub gwael, golledig, euog ddyn. Trysorwydd gras, o meddyliwch, trysorwydd gras, rhyw anerfynol sôr, yn Iesu Grist, cyn rhoddi deddfu'r môr, a'r rhedeg wnaeth bendithion arfaith ryd, fel afon gref leifeiriol dros y byd. Amen i hwnna te. Eto hefyd, yn yr Hen Testament,
Maen nhw'n gwybod amdano fo. Ond ydy o'n beth rhyfe. A mae proffwydi sy'n cael ei herlu yn pwyntio am rhywbeth uwch. Ydy a fe gymaint ein gwendid ni ac a ddi geindyluriau eto na ni ei cyfrifasol me wedi ei feidu ei daro gan ddiw a'i gystuddio ond e fe a'r hollwyd am ein camweddau ni e fe a ddryllwyd am ein hanwireddau ni cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Eisea, sy'n fi'n gwybod? Diw'n dweud, mae'r Iesu ar y ffordd, mae help ar y ffordd, mae cymorth yn dod i achub gwael golledig ei o ddyn. Yna mae gwirth yr ymgnawdoliad. Da ni'n byw mewn byd brwnt bydyr, ond dyma chi lendid. A'r ysbryd glân oedd athrosi, a dywedodd wrthi, a hyn aner yn o ti i'w mab diw. Ond dyma'i cysgod y groes ar y cryd. Mae fyddwch chi. Dyna beth sydd o'i flaen o. Dyna beth wedi dewis wneud. Dyna beth wedi cael ei anfon i wneud. Y mae cysgod y groes ar ei gryd ef. Rhaid cael aberth i dalu dyled bechod. A hwnnw'n gwbl ddi bechod. Doedd dim bechod yna fo. Fyddyliwch. Ydych chi meddwl gas i ti? A feirniadol? Wel, wrth gwrs bo chi. Da ni'n bechaduriad fel ydyn ni. Hyn bethau beirniadol anodd i ni. Ond oedd o'n wahanol. Oedd ei feddwl o'n byr. Oedd ei gymhelliad o'n lan. Oedd o'n gwbl onest ac yn gwbl lan. Cosbi'r groes am ein pechodau ni oherwydd yr oedd Crist yn ddibechod ac ar rhaid cael rhywun dibechod i sefyll droson ni a mae'n cymryd yn methiant ni arno ef ac yn talu'r ddyled o llawn. A mae'n cyflawni'r hyn yr oedd Duw wedi ei anfon i wneud. Y mae Crist yn agor drws i'r nefoedd. Chwyddoch chi hynny. Da chi'n meddwl weithiau am eich mynydd a ola. Da chi'n meddwl am gryn cysgod amnau. Da chi'n gallu dweud, nid o'na niwed. Canys yr wyt ti gyda mi. Dywi alen at ffôn am gysurant. Da chi'n gallu dweud hynna. Wy'n gwybod fel gweinidog unwaith. Wel, oedd agladdau'n dechrau newid. Ar y dechrau nhw barchus iawn. Dechrau newid. O'n i'n gweld rhai ddim nagor i llyfrau mynnau. O'n i'n gweld rhai nistio lawr. Ar y rhai yn troi cefnau. Oedd na diriwiad mawr. Oedd ar agwedd tuag at Dduw. Ond wyddoch chi, mae o'na wedi agor drws i rai fel chi a fi, a mae o'na yn barod i dderbyn yr rhai sydd yn ei ddirbygu, ond iddynt newid. Nid oes angen dim mwy, y mae'r ffordd yn rhydd i'r noedd. Cyflawnau'r gyfraith byr. Cyflawnau'r gyfraith byr. A'r mae'r tad yn gweiddi bodlon a diolch byth mewn Sion am yr iawn. Am hynny, a tad medda Iwan,
a mae tad y gharu am y mod I yn dod I fy einioes fel y cymerwyr fi drachefn. Nid oes neb yn ei dwynodd I arna fi, mae'n wirfoddol. Ond mae fi sy'n ei dod I hi, lawr ohono fy hun, a mae gen I meddiant i'w chymryd hi drachefn, ac am hynny'n hwn a dderbyniais I gan fy nhad. Dwi fod I farw, a dwi fod I fyw drachefn ar gorchymyn hyn a gefais gan y tad. Dyna ble dath o. I fod yn mewn ffyrdd baban a plentyn a dyn, eto mae o'n ddiw ac mae o'n ddyn. Yna mae'n gynnig rhyfeddol. A mae'r ysbryd glân yn cychwyn gwaith yn yr enaid. Os ydy wedi cychwyn y gwaith mawr yn y nefoedd, sut mae o'n gynifo chi a fi? Wel, mae'r ysbryd glân yn cychwyn gwaith yn yr enaid ac yn agor llygad ein dealltwriaeth. Mae'n ei wneud I ni, tragwyddol, fedra nhw ddim marw, yn fyw yn nefoedd neu uffern, a mae'n ei wneud I ni yn deffro. Mae'r ysbryd glân yn dihuno rhai yn eidio. Yr etholedig, mae o'n gwneud hynny. A da chi'n gweld hyn, dwi'n bechadur. Dwi'n ill. Pechais yn erbyn Duw. A mae rwy'n yn gweld beth ydi o. A da chi'n gweld hynna. A mi o'n I fesod I sgalfinad am cymaint o blynyddoedd ac yn caru'r hyn unwaith hefyd ac yn gwybod am y hyn ddiwygiadau, gwybod hynny, ond dim ond cryfodd o. Os o'ch chi'n gofyn I fi, da chi'n credu, wrth gwrs o wedi credu, wedi cael ei wneud yn aelod. A wedi cael llyfr y mynedd wedi capel. O'ch chi'n cario Beibl, o'ch chi'n cael llyfr y mynedd. Fe mae pobl, Rhys Salman yn cario llyfr salmau. Da ni'n cario llyfr y mynedd. A hwnna chi'n cael, a dech chi'n cael eich derbyn yn aelod. A sefyll o blaen, ac ysgwyd llaw ac yn y blaen. A dyna cwbl oedd o. Ond oedd o ddim byd. Sa chi'n credu Iesu Grist? O, ydw. Da chi'n credu mewn nefoedd? O, ydw. Da chi'n credu hynna hyn y llall? O, ydw. Ac ar un lefel, o'n I. Ond ddim yn deall. Ddim yn deall. Yna, mae'r ysbryd glân yn deffro'r enaid, edrych, beth I weld, erchylltron ydi, pechod fe enaid, be arall beth I weld, pirdeb Duw, dyna beth I weld. Nawr te, wy wedi dy ddeffro di, gwna rhyw beth, y pellter oedd rhyngddynt oedd fawr, fe llanwol a'i heiddiant ei hun. Bellach ac cawn y fath olwg ar yr Iesu, a mae o'n dod yn anwyl I ni. Fi dechrau gweld pwy yw'r Iesu. Mae o'n ddiw. Mae o'n ddyn. Mae o'n waredwr. A gallai fynd ato. A fi'n gweld fy heiddiant a'i weld bellach ac cawn y fath olwg ar yr Iesu, a mae o'n dod yn anwyl I ni. Nid oes neb tebyg iddo. Wyach chi pa chi'n poeni weithiau. A methu cysgu hawl. A chi'n rhaid eich pen ar y gobenydd, a methu cysgu. Byddwch am hyn, am yr Iesu. A cysgwch ynddo ar ei fynwys yn dawel. A fe gewch da'n nefedd. Mae wertho. Os edrych hwnna i'r dwyr a'n draw, os edrych hwnna i'r de, ymhlith a fi, neu yn te ddaw, does debyg iddo fe. Rano, fe roes ei ddwylo pyr ar led,
fe wisgodd goron ddrain mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd lian maen. Wel, beth yw'r camau angen rheidiol i ddod ato? Sut mae dy nesu ar ôl eich deffro? Mae'n siŵr bod yna ffordd, fel fysa rwy'n mynd i weld dyn nhw'ch a teulu brenhinol i'w wlad ei gilydd, mae yna ffordd o dy nesu atyn nhw. A mae yna ffordd i'r enau sydd wedi deffro a gweld ei angen i ddynesu at yr Iesu. A sut mae cael y manteision hyn? Sut mae cael y meddylliant hwn yn brofiad i fi? Sut mae cael y bywyd gan drosto fi? Wel, mae Duw yn rhoi dau beth. Ei difeirwch a ffydd. Mae yna lawer yn hanes i fel gweinidog wedi dweud wrthai, os ddim neu sydd i fe difeirwch, o'n i'n iawn. Wel, o dim byd gan nhw. Da chi'n teimlo'ch angen. Da chi'n teimlo'n anheilwng. Da chi'n teimlo'n pam ddyle fo'n erbyn ni. A wy'n edifyrhau o flaen Duw am fy holl bechodau. Dir i. Os ystydwch chi lawr yn dechrau meddwl amdano nhw, newch chi ddechryn. Ydy am maddau'r heina? Ydy am maddau'r heina? Wyt ti'n edifar ar glwyddo dwy. Rho'n nerth i fi i edifarhau. Oedden ni'n alw faes dan bwlch yr argyhoeddiad. A fyddwn ni'n ofalus iawn hwnnw yn iddo. Fyddwn ni byth yn pwysio neb drwyddo fo. Fyddwn ni'n gadael nhw fynd i'r dyfderoedd o'r bwlch. I nhw cael gweld eu hangen. I nhw cael teimlo'r eisiau. Neu dweud, o, ti'n o reit, ti'n o reit, ti'n neud digon. Ac ti'n neud o da, ti'n rhoi dda. Na, o'n i'n gadael nhw'n ymlaen yn y bwlch. O'r rhaid o ddringo fyny hunan. Wrna difeirio i Dduw am y cyfan. A maen nhw'n dechrau galw arno fo. O Dduw, byd ti'n garw ac wrth i fi, fe chadur a chi. Ond mae eisiau beth arall. Ffydd. Beth yw ffydd? Wel, mewn gwirionedd, bydd well gen i fel air arall am ffydd, da ni ddefnyddio. O, mae gen i ffydd yn y moddion yna, mae gen i ffydd yn y dyn yna, ond nid hynna. Nid jyst gweld bod hwn yn iawn, ond ffydd na ellir i ddinistrio. Ffydd, byddwch chi'n barod i fynd i'r fflamau. Y ffydd yna. Ffydd di droi yn ôl. Y mae ffydd yr hodd gan Dduw, ac nid ein gwaith ni o gwbl. Y mae'n ein tywys ni a draed yr Iesu gan edrych am fyddeiant. Trwy ras, oedd ydych yn gadwedig, trwy ffydd, rydwch, a hynny, nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw ydyw. Mi daflamaich, oddi arw'n war, wrth deimlo dwi o loes y olgrwydd. O, fel mynyddoedd byd, beth sy'n digwydd? Trin ganu wrth y groes. Yma fi, ar wedi y groes, yn edrych yn o, a fi'n canu. A mae fe ac rwy'n newid, ac fi'n canu ar wedi y groes. Os edrych hwnna i'r dwyrain draw, os edrych hwnna i'r de ymhlith a fi, neu yn te ddaw, does debyg iddo fe. Fe roes sy'n wylo pyr ar led, fe wisgodd goron ddrain,
mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd lian maen. Esgyd am wnaeth I entrych nef I eirio dros y gwan, fe signa, fe naid i'n anlan, a wadwch chi, yw fynwes yn y man. Nawr dwi am roed hanes i chi, yn gobeithio wadwch, ddim yn syniad o'r amser. Hanes o weinidogaeth fy hun yw I. Ydy ma na welwyr o di beth rhyfedd. Bob yn awr ac yn y man, o mor oedd fi'n cael blodau ac y geiriau diolch am eich ffyddondeb. Yn gwybod pwy, dim syniad. A bryd hynny, oedd y cwrgweddi mor fawr, oedd y capel. Ac un diwrnod, dyma fi'n clywed llais yn dweud rhywbeth rhyfedd iawn. Yn dweud fel hyn, arglwydd, rwy wedi sefyll o flaen barnwr gwlad. Wedi cael fy hun yn euog, ac o'n i'n euog, a wy wedi talu'r pris, ac fe redodd allan. Ac wrth y drws mae'n gweud yn ôl, ond heno, wy'n sefyll o flaen barnwr, sydd wedi talu'r carchar I fi, a cwbl meddai, wedi mynd. A rhedeg allan, neb yn gwybod hen fi. Ond mi ddath I gweld I, a mi ddau, dim yn rhagor. Dim yn rhagor. Welwch chi mod na fi eto, gwrandwch merch I fi. Os di llaw diw arnoch chi, beddwch yn ôl. O'n I ddigon profiad o'n weinidogaeth, beddwch yn ôl. Nath o'n aros yn hir iawn. Ar y sydd oedd I yna, ac y beth rhyfedd iawn, dyma'n dod I gweld I a dweud, es I nôl mai, i'r lle wy'n byw efo nifer o ferched eraill, does I'm eisiau llawer o ddychymyg I weld beth oedd I gwaith I. A'n heilwng. Ac oedd I wedi dod at yr Iesu ho. Ac am y tro cyntaf neu bywyd mae'n penlinio. Ac oedd I'n meddwl na fi oedd yn sefyll o'r ochr I. A nid chi oedd yma. Ond fe. A wedodd ddaeth fe enw y cwbl fy merchi. Yna'r cwbl y lan trwy draw. Yna'r cwbl y lan. Yna'r pechod yn taflid cysgod hir fe ar fy wedyn. A mae meddiant yn dileu y cyfan. Yn dileu y cyfan. Ac yna, dyma i'n gweddio hefo hi. A ni'n meddwl, a wela hi eto dwi'n mynd gwylio. A cholla ddim syl. Na chwr gweddi. Ac mewn amser, fe ddath yn aelod. A fe gymerod pa oedrannus, cyffyrddus, braidd, iddi hi fel cydymaeth iddyn nhw. Ac edrych ar ei hôl I, a hitha'n ei helpu nhw. Ac yna bu hi, ar tan diwedd ei hoes, a bu farw yn fuddigol ieithus. Ei geiriau oedd, diolch iddo. Pethau Gymraes, fyddai wedi dweud diolch iddo am gofio llwch y llawr. Wel, mae hwnna wedi selio ar fy meddwl fi yn ewedig y dywediad yna y mae pechod yn taflu cysgod hir ar fy wedyn. Ond mae maddeuant ac y mae derbyniad
arglwydd. Dyma fi. Ie? Di'ch calwch chi dweud? Arglwydd. Dyma fi. Ar dy alwad di. Can am henaid yn y gwaed a gaed ar galfari. Bellach. Mae Duw yn dad i mi. Bellach. I nina yn blant i Dduw. A tragwyddoldeb o'n blaen. Ac etifeddiaeth anrhygredig, di halogedig, di diflynedig yng nghadw yn y nefoedd i chi. Ac yn y fredfa mae yn sychu dagre. Ydy wir mae o. A mae'n ymwneud chi mewn fel plentyn anwyl yn ei olwg. Be dalodd bris uchel amdanoch, ond ych chi yna yn diogel. Ma na ddau le. Nefoedd. Mae yna effer. Dwi'n yn hoffi feddwl hynna. Ond mae yna effer. Ac os meddyliwch yn ofalus, mae'r rhaid bod effer i gael. Wel, pwy ochr i Dduw? I Grist ar y chwith neu ar y dde? Fel plentyn, ta fel gelyn. Nawr, gadewch i ni weddio. Da ni'n diolch i ti o Dduw am yr amser yma o gael meddwl amdano ti a rhyfeddu at y berson di. O Dduw ein tad, molwn dy enw glân. A da ni'n gofyn ti fendithio pob un ohono ni yma. Pob un ei gwahanol anghenion, ac fel y byddwn ni o arglwydd, yn gallu dweud o'n calon, o fy nhad, oherwydd bod ni yn blant i ti. Amen. Nawr, gyda ni emyn, sy'n rhaid i gael yr hif fel gwirionedd, na'r geiriau, da ni'n gwybod nhw, 103. Mi dafla maich oedd ar fy gwar wrth deimlo dwy folwys yn ei sefyll i ganu hon.
ach yn awr, bod ei ras yn harglwy Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas o'r ysbryd glân, aros gyda ni oll hebys. Amen.